Èèyàn wo ògógó òkú lódò ẹ máa bọ̀ lọ́dọ̀ mi. Èrì bí gbogbogbò ọmọ kú lódò ọmọ kú lómi lómi sàǹfàṣàn ògógó ọmọ ají wọ́n sọ̀rọ̀ ògbórí. Èrì bí gbogbo èrì bí gbogbogbò nígbórí bàbá nǹkan alágùrè bàbá wọn jẹ ìgbò gbórí kótó ẹ̀ láàrẹ̀ bàbá bàbá ni wọ́n pera wọn nínú ilé wọn. Ọmọ arúgbó ọmọ arúgbó rọjà ọmọ kúta òkúta ẹgbẹ́ ìdájà àti ọ̀tá lòkúta ẹgbẹ́ ìdájà àti òkúta owó ní bàbá yín dáṣọ fún lẹ́ńpẹ́ ìlélẹ́gùn ayé ìlébèlé sàmbà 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 ògógó máa jí wọ́n sọ̀rọ̀ ògbórí. Ọmọ ẹdìyẹ sùn wọ́n sì bí kúkú ló kú kọ́ tó lọ ta bá adìyẹ dìde polongo ló yẹn ọ̀fàǹdà. Ọmọ erin ló ní bó ọmọ ẹ̀fọn ló lọ́dàn ọmọ pàkàlàkàlà jìgbà òní kò yé ilé o ògógó.